Dinamag ko di Domingo, sino iti hanapay amo ti agkararag. Ket adada nagitayag ti ima nagakabsat. At the lesson tayo maipanggap iti elements of prayer. Ramen iti kararag. Anyada dagiti ingredients no agkararag ka. Isu day acts. Ikabilyo man lang ta, apagbit man lang padalanak detoy. Acts. Kada kayo nga hanapay nakasursuro iti panagkararag. Daytoy kakabsat iti elements ti prayer. Acts. Letter A, adoration. No kararag ka ti umuna, idaydayaw mo iti Apo. Apo, kunam. Daydayawon ka. The word daydayaw, panang idaydayaw ket appreciation. Panang bigbig iti kinasyasin no ni Apo Dios. Si kakat Diyos ti ayat, na parabor ka, na ayat ka, na imbag ka, Apo. Daydayawon ka. Letter C, confession. Dayta. Ti confession ket panangipudno, panangaklon, panangbigbig, iti basol mo. Okay? Confession. Letter T, thanksgiving, panagyaman. Ket trumbeng nalaeng kakabsat, nga agyaman ka ti Apo. Itangarabi, sakbay ka nga maturog, agyaman ka iti Apo. Magaring ka ti bigat, agyaman ka, tanakariing ka. S, supplication. Ditatayo kakabsat nga nalaing, dumawat, panagdawat, panagkidaw. Detat kahit nga sawon ti supplication. So nagkararag ka, data ti surutem nga guide wano outline. Kat babaen ti panangulit-ulit mo nga panangsurot ka data nga guideline, ma-enhance mo tut prayer life mo, aging gana nga uray, dimkit kita ng ta outline, ket isi-isin to king kanti panagkararag, aging gana nga ana, nalaing kanton nga agkararag. Now, in addition kadayti nga lesson, kaya't kayo kakabsat nga informaran ti 5 nga kita wenno klase ti kararag yan ti Biblia. Anada digitoy. Number 1, prayer of request. Kararag nga panagkidaw. Kararag nga panagdawat. Okay? Sino kada kayo kakabsat? Iti adda kayat na nga dawaten iti Apo. Itayag naman ti ima na. Sino kada kayo? Iti ada urgent. Ti urgent kakabsat ket ununa yan, nga kasapulan ununa yan. Ada urgent nga daw-dawatan na. Itag na ima na. Oh, adada. Nelson, Michael, adada. Okay, Marisa, yes, I see your hand. Sino kada kayo kakabsat? Iti ada special request. No, special ko nam. Ado, dagiti kayat mo nga dawaten ngam daytoy kumati kang runaan nga sungbatan ti Apo. Special request. Okay. So, hang kayo nga agalumiim nga mangibaga ti Apo. Makita tayo kakabsat, several verses, Philippians 4:6. Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving. Look, read. Let your request be what? Ipakaamom. Kunayo siguro kat pastor, adakad sana mo ni Apo Diyos. Taapi nga kasapulan nga ipakaamom. Awan, ni Apo Diyos kat ammo na amin. Ngem kasapulan nga ipakaamom, kasi isut protocol ni Apo Diyos dayta. Ammo na, ngem sungbatan na, no agkiddaw ka. Tati kararag ket panagkiddaw. Kararag nga panagkiddaw. So no kayat mo nga ti Apo, sungbatan na, dayta nga tarigagay mo, kiddawem king kuana. Mabalin nga, iti pusom, kasarsaritam ti Apo. Apo, kastoy kuma. Apo, daytoy kuma. It's like a wish that your heart is uttering to God. Let it be made known unto God. Idatag mo. Matthew 7:7, ask and it shall be given you. Ibagam. Anya dayta. Ibagam. Ibagam ka na po. Seek and ye shall find. Birok ka. Knock and it shall be opened unto you. Hebrews 4:16, let us therefore come boldly unto the throne of grace. Anak ano ti masarakam jay trono? Parabor. Ti parabor kakabsat. Sagot. Anat mo obtain tayo? Mercy. And find what? Grace. Anat ito jay grace king ka? Help. Iti anya. Tiyempo iti panagkasapulan. Sino kada kayo?
iti adot pagkasapulan na ita. Tahig natin man na. Kinantay man di barangay 7. Dakay ta barangay 7. Sino kada kayo ti adot pagkasapulan na ita? Barangay 7? Uray di kita bisita tayo, nagitayag ti ima. Anat aramidam, umasidig ka ijay trono iti parabor. So, deta kakabsat iti basic nga kind iti prayer. First kind of prayer, the prayer of request. Another digiti, mabalin tayo nga kidawon ti Apo. Umuna, God's providence and deliverance. Adu dagiti peggad ti biag tayo. Adu dagiti rigat. Adu dagiti pakasuutan ti panagbiag. Hangga galumiim nga umasidig ti Apo ket dawatem iti providence. Anat providence? Panakibaet ni Apo Diyos. Deliverance, panangiliklik. Psalms 107:6, anat makita tayo jay. Then they cried. Anat cried? Imkis. Api nga umkis ka. Ata madanagan kan. Addakan mabalin iti nagpatinggaan ti limitasyon mo. Dete awan ammumon nga solusyon. Ti Apo lang. Then they cried unto the Lord in their trouble. Ti pakariribukan da. And at inaramid ni Apo Diyos, He delivered them out of their distresses. God is our deliverer. Laglagi po nyo deta. God is our deliverer. He is able to deliver thee. Dawatem lang kenkwana. May kadwa nga dawatem, provision. Provision, di kahit nga sa wen, panangisabot dagiti kasapsapulan. Ala, nakita tayo itayon kakabsat. Ang ko nga pagduelan detan, ilang kayat ko nga i-emphasize dita kada kayo, i-specify you. Deta kayat yung nga dawaten ka na po Diyos. Write this word. Make your request is specific. Make your request is specific. Okay? Ano ka na sound is specific? Akit Pacific Ocean. Specific. Binsa-binsaem. Ibagam no mano. No 10,000 apo ti kasapulat. No anang nga klase tao ti dapat nga makatulong kang ka ibagam apo kasapulak ti abogado. Apo iturong nak ti usto nga doktor. Apo iturong nak ti pagbasaak. Apo digitoy ti talong nga opsyon ko ti courses. Jak makadesisyon. Anat dapat nga alak apo ka digitoy. Apo ikanak iti pag-tuition fee. Ket tulungam ni nanang kentatan. 2.5 apo deti bayadak. Hello? So they ti kayat ko lang nga may emphasize. Make your request is specific. Very good. May katlo nga dawatam ka na po Diyos, guidance, intervention, and direction. Guidance, intervention, and direction. Okay? Proverbs 3, 5, and 6. The intervention, panakibaat. Trust in the Lord with all thine heart. Anat kahit nga sa wunday ta kakabsat. No, adda digiti isa ang kat mo nga panggap ken planom, iraman mo iti Apo agtalag ka ken kuana. Nga ana, lean not unto thine own understanding. Okay? 6. In all thy ways, iti aming addang mo, acknowledge Him. Apo, acknowledgean ka. And He shall what? Anaramidan na. Direct thy. Okay. Amo yung kakabsat, nakaskas daw ti intervention ni Apo Diyos kadeti building project tayo. Amo yung nakaimimbag ti Apo. Iso nga, dating amin kakabsat kat adutay amin ngagkarkararag. Istorya kada kayo. Idi last year, agsapsapol kam kada Pastor John, kuna ni Pastor John, masapol nga adda iti pagitambakan tayo. Iti debris, wano digiti mabagbag tayo kada iti old building. So adut na namin, napangkamta kabarwan. Akat, adu aga kapsat, agrukod-rukod kam dita. Napangkamta para tepang. Kingka nakakapsat nga,
nagkarkararag tayo. Sino kada kay tinagikarkararag di jay? Amuyo kakabsat, nag-interbinti Apo. DJ, may isang antik, timawag kanyak ti may isang aldaw. To cut the story short kakabsat, inted ti Apo, deta lote. Kat at first, kung nati church, may regalo kini Pastor Jun. So, nairegalo kini Pastor Jun, deta nga lote. Kat anat na pasama kakabsat, praise the Lord. Isun iti, nagitambakan tayo, digiti binagbag tayo, iti January 3. No awan kuma dayta nga lote, yan na kumakakabsat, ti bagi kabilan tayo. Saan lang nga dayta? Kita nyo man ang tinted ti Apo nga wisdom, kasi direction ti dawdawatan tayo Apo, deti building nga patakderen mi, idalan na kami, nang ted ti Apo't wisdom. Kuna ni Pastor John, aggatang tayon iti materyales, ta sigurado nga umina, kat well, hantay ammo dagiti agbalin nga rason nga ngumina iti property ay iti materials. Ngem ti ammo ni Pastor John nga rason nga panagngina. Kaya siyempre January construction time, sigurado nga ngumina at materials. So nga iti November, December, rinugyan tayon kakabsat. Iti nagtawag-tawag. Siyempre akat no namnamaem nga ti Apo ag-intervene, eket masapol nga agtrabaho ka. Agaramid ka, tapnon, ada rason ti Apo nga makibaot ka digiti aramidam. So, nakibaot ti Apo kakabsat. Digiti lang pinag-purchase tayong tilanlandok. Nakaimbag ti Apo. Kakabsat, inturturong na. Namamo ni Pastor John, DJ Mesa nga maginbagit lamber, kat in-refer na kakabsat, so nga dyan naggatangan tayo, may isang kalakaan nga paggatangan. Idikwan kakabsat, umay da i-deliveran, kat eksakto ka dahita nga lote, i-giant ti pagipanan, digiti lanlandok, paunay kan kakabsat. Talagang inurnos ti Apo. So nga, praise God for that. Ikwan, umayin ti construction time. Kat masapol ti pagibiyahe-biyahe, digiti ikwan. Digito'y maaramid nga parparilya. Dita barangay 7, nga maikabil dito, kakabsat. Kat tinignay man na ni ti Apo. Iso nga, da Kuya Rodel, agbuybuya da itang rabi tinignay ti Apo ida. Kaabsat, pasat amin deta, iti plano ni Apo Diyos. Kat ipausar da, iti forward da nga pagikargaan. Kakabsat, aglalok, deto yan. Ngayon, nairugita iti apari recently. Kan Claveria. So, ita kakabsat. Digitay nasatsat dito nga, tatiles kakabsat. Anat na pasamak? Na ikabil dita Claveria. Iso nga nakapimpintas ta kapilyayod tan, the tiles tan, nagapuan na, dito'y bakaran. Digitay nasatsat nga aircon, napantapasukin, napanditalawag. Paunay kanti kinalaing ti Apo kakabsat. Tatan, digitay taw-tawa, napandi apari. Na yan kakabsat. Sakbay nga, idi kasangwanan nga, sakbay nga mabagbag dito yung kakabsat, kapilya. Kahit awan una, di pampanunot mi kini Pastor Jun. Ngayon pag-amuam tagtawag ni Preacher Glenn, ag-message ko na. Manong ko na, I suggest nga deta likod, deta building ta second floor, kat ditatay nga ikabil ti studio kan AV. Agat ko namin, that's a good idea. Iso nga kakabsat, in no time, nakurang lang nga 2 lawas, 3 lawas kakabsat, naarami dito. Iso nga uray na bagbag, anat na pasamak, saan nga naapektaran iti anayas ti gimong tayo. Amin digito'y kakabsat, ket sungbat iti karkararag tayo. Itatta kakabsat, ding ganyan. Okay? Agkanbasan ni Pastor John, digiti lanlandok, digiti Angelbar, paunay kan kakabsat, makaisem nga mangkit-kita ka, digiti presyo ita. Digiti dadumang agpatakder ti balbalay ita, medyo agsansanaltek da, nga makakit-kita ti presyo, dagiti materyales ti landok, Engelbar, kan semento. Ngam ni Pastor John kakabsat, agis-isem kat nakaragragsak nga mangipadpadamag. Apay kakabsat, tano ikumpara tayo, DJ total nga ginatang tayo idi last quarter ti last year, nga landok, Engelbar, semento, kan pinta kakabsat,
ikomparam no itate nga ginatang amuyo, tinasave tayo kakabsat, umabot tingan nga ni maysa nga milyones. Oh, maysa ko mga balay detan kakabsat. Ngam ana ita, gapo ta adute nga mangikarkararag, ti panangidalan ti Apo, kadagiti adipon na, kada ito nga construction, nakasaysaya at ti anayas na kakabsat. Itay malem, di rabi kitak ta Facebook, kakabsat, bigla nga da nagparang sadyay, nga jackpot nagsesearch may panggap iti roofing. May habang nagbabrowse at bigla nga da nagparang kakabsat, nga aglako iti tile roof, dete galba. So itayan, napanak ni Pastor John, impakita kan kwa na jay design, limag to jerik na, nagaputa isugayam di jay ti design nga sarsarakan na kakabsat. Tinawagan mi, taga Nueva Ecija, Christian JJ Boss da kakabsat. Kat hopefully, ikan na tayo ti dakila discount. Isong ikararag yung manen, nagtignay manen ti Apo kakabsat. Oh, kat tinawagag ni Pastor Ramil Salmorin itay, kat what a blessing, taga Kabanatuan, di may nga miyembro na, ijay gayam nga galala kakabsat, di gijay materials da. Isong ako na ni Pastor Ramil, okay Pastor, sabihan nyo lang ako, pag na-order na at i-deliver na, pupuntahan ng aming mga tao at i-verify yung mga order ninyo na mga tile roof. Amen, kakabsat? Unay katipan ng urnos ti Apo, dagiti sitwasyon. So nga, no awan digita kakabsat, akat awan, futile dagiti efforts tayo. Vain dagiti amin na panagbambannog tayo. Ngem no adati blessing ti Apo kakabsat, mas daaw ka, so dako na I will show the great and mighty things which thou knowest not. So nga dawatam ti Apo ko ng Apo Diyos, limitado ti maaramid mi, limitado ti resources nga adda kada kami, limitado iti magaw at iti panunot mi, ngem dawaten mi nga makibaet ka, siraam dagiti turungan mi nga dimpagayatan, lukatam dagiti ridaw, kasaritam dagiti tattao, agtignay ka kadakwada, kat makitam to kakabsat, mas daaw kanto, I will show the great and mighty things which thou knowest not. May isa kadagiti paborito nga bersikulo no may panggap ti kararag, kat deta Ephesians chapter 3, sarakan nyo man, di ko na, and God is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think. Sarakan nyo man, ano nga verse dyan? 3:20, deta ne. Now unto him that is able, nga nagkaya ni Apo Diyos, nga artapan, labsan, itinawadwad, dagiti amin, nga dawatan tayo, ken mapanpanunot tayo. Anyo? Oh, idi mangrugrugi dito, bakara kakabsat, kung nada Pastor John, idi agkalkali da, uray 50 years, handay ito kaya nga po noon dito, kunada. Alagating karigatan da nga pinatakder de di da na kapilya, ngam ko na ti Apo, 50 years ti amuyo, ay saan? Nakurang nga 40 years, adan to dakdak kila kapilyayo. According to the power that worketh in us. Oh, jelawag, idi year 2010, di kita nga taw-tawan kakabsat. Kung ni Pastor John, mangrugi tayo jelawag. Okay? So inupaan tayo kakabsat, deta cup building. Every Sunday, ti pa nagbayad tayo kakabsat, hang every month. Every gimong. Kasi deta cup building, function hall. Kaskalag, pakasarakan ka na yun. Sa inupantay, deta cup building kakabsat. Ka 2,000 sa ti kada lawas idi. Ti renta na deta. Di kwan, kung kunak ka, digiti kakabsat. Okay? Kung kunak ka, brethren, ipag-pray tayo, ngayon na tayo ti Apo ti lote. Hanggang habang ikarkararag tayo, kunak di panunot ko, amok nga kayam Apo. Ngayon deti kararag mi, baka after 20 years pa kasi nagngina ti lote talawag kakabsat. Deta na mesang square meter, mano, 50,000. Pagtaktak diram lang, 50 milan. Umanay nga dapat tak diram ti kapilya, deta pagtaktak diram lang, 50 mil.
Deta 10 square meter, 500,000. Umanay nga ron, 10 square meter na para kapilya kakabsat. Mabalin siguro no, ba't tita balay? Narigat pa'y kakabsat. Ngam no, kapilya langanin. Ngam kitam kakabsat pa nagtrabaho ti Apo. Timawag ti maysa nga doktor kanya. Pastor na damag ko nga grenrenta kay kano di takap. Mayu kitan di balay ka to no kayat yu, rent to own. O rent to own, di renta isot bayad. Kat Apo nas daw kami kakabsat, tinawag ni Pastor June. Gakitan, napamiginita. Pagitak di picture. Tawaramon ko na nakanyak. Tawaramon, mano ka di. So imbaga na di amount. Eket, kakabsat, 5 million di jay. Tinagpatinggaan nga tawar. Eket ko na damagam no kayat na ti terms. Agat padasan tayo. Gaputa dahito kakabsat kat intervention ti Apo. Nayat, 5 years to pay. Ngam gapo man ti provision ti Apo, hana inabot ti 5 years. 3 taon lang nabayadan di house and land. Na-repair, nagbali na napinta sa kapilya kakabsat. Iso deta. Pakita man deta kapilya tayo talawag. Oh, recently lang nga pina-repair tayo man deta. Deta na kakabsat. Kitaan nyo? Oh, nalaklaga ka ding. No, datayo lang kakabsat haan. Ngam gapo nga rod ti Apo. Iso nga prayer of request. Ibagam ti Apo. Tulungan na ka, i-guide na ka ti right people. Agtignay ni Apo Diyos ti pusot tattao. Kuna na ta Biblia. Iso na kanot mangidirihir ti pusot ari. Oh. Tatta kakabsat. Oh, nag-order ni Pastor June. Ti materials man ang kakabsat. Kuna na ngumina. Oh. Kat talaga kakabsat, iso nga, by the grace of God, na i-deliver ang digiti materials. Kat itata, mangrugi tayon iti building, pamuman di Claveria. Claveria? Ag-build tayon ti pastoral house. Amen. Nagpalakpak kayo mo dito na Claveria. 2-story dito pastoral house dito. Nagtitinong kami tayo, ni may ni Architect Romel, pati ni Gina Sider nakasarita mi, ni Pastor John Siak, nagsasarita mi dito, design ta pastoral house dito kakabsat. At da salas na tababa, at da mesa a kwartuna, at da CR na. Tangato, at da salas na pa'y, at danto pa'y duwa nga kwartuna kakabsat. Amen! Paunay kan kakabsat. Amazing! Oh. So, deta agat ni, bunga ti kararag kakabsat. No awan ti blessing ti Apo, agkarkarigatan tay kumanga mga aramid kadigito yung obra tay ita. Pray for guidance, intervention and direction. Last, may kapat, dito prayer of request, healing. O, dawatan tayo ti Apo, agasan na, dagiti masaksakit. Nag-message na Junel, kararag tayo ni Rogelly. O, ni Tita Ditas, Tita Italy, itultuloy tayo ngay kararag. Kandigiti, nag-send di prayer request. Kakabsat, bale, dito old nga may post, deleted di Jayan. I-send yung nga balbaliwan, digiti prayer request yun, renew tayo kakabsat, kasi diyan ka mo, dumakat kuhan updated ngamin. Iso nga na-delete tayo old, baliwan nyo, nga isend, yan ta group chat. Tapos di kasta ma-update, digiti prayer request tayo. Ha? Amen, kakabsat? Okay? So pray for healing. Digiti adan anayon na. Okay? So adupay kakabsat, timabalinte nga dawatan ti Apo ng detat umuna. Prayer of request. Ituloy tayo itong maminsan. Deti upat. Amen? Deta pelang kakabsat. Umanay detan. Nga mat-challenge kayo. Tata, after deti prayer meeting. O anat aramidam. Nakatugaw ka. Kasarsarita mong ti Apo. Kasarita mong ti Apo. Apo, kunam. Nabilag ka. Man nakabalin ka. Naparabor ka. Awan imposible kan ka. Ibagak man king ka deti problema Apo. Kat daytoy man tikid dawag kan ka Apo. Please Apo. Kat no adanim imbag. Nga amom, kumpara ka deti, amok Apo Diyos. Thy will be done in my life. Okay? So, deta kakabsat, hangki agal alangan. Ne, in-testify ko kada kayon, kat kas nakita yo, si bibiyag ti Apo ti HBBC. God is real in HBBC.